Le monde revient à Dieu par Marie. Consécration totale à Jésus par Marie. Jour 21. Vraie dévotion à Notre-Dame. Traité de la véritable dévotion à la Sainte Vierge. Numéro 23 et 24. Si nous voulons monter vers Dieu, en cherchant l'union avec lui, nous devons utiliser les mêmes moyens qu'il a utilisés en descendant du ciel pour assumer notre nature humaine et nous communiquer ses grâces. Cela signifie qu'il s'agit d'une dépendance totale envers notre Sainte Mère, de ce qui est une véritable dévotion envers elle. Il existe en effet plusieurs véritables dévotions à Notre-Dame. Je n'ai pas l'intention de parler de celles qui sont fausses. La première consiste à remplir les devoirs de notre état chrétien, éviter tout péché mortel, accomplir nos actions pour Dieu, plus par amour que par crainte. Prier occasionnellement Notre-Dame et l'honorer comme la mère de notre Dieu, mais sans que notre dévotion envers elle reste exceptionnelle. La seconde consiste à entretenir pour Notre-Dame des sentiments plus profonds, d'estime, d'amour, de confiance, de vénération. Cette dévotion nous incite à rejoindre les confréries de Saint-Rosaire, de l'Escapulaire, pour dire les 5 ou les 15 dizaines du Rosaire, à vénérer les images, les sanctuaires de Notre-Dame, à la faire connaître aux autres et à s'inscrire dans ses congrégations. Cette dévotion nous garde du péché et en bonne santé est louable. Mais elle n'est pas aussi parfaite que la troisième, ni aussi efficace pour nous détacher des créatures, ni pour pratiquer cette abnégation nécessaire à l'union avec Jésus-Christ. La troisième dévotion à Notre-Dame est inconnue de beaucoup et pratiquée par très peu. C'est celui-ci qui m'apprête à vous présenter. Âme choisie, cette dévotion consiste à se délivrer à la manière d'un esclave à Marie et à Jésus par elle, puis accomplir toutes nos actions avec Marie, en Marie, par Marie et pour Marie. Permettons-moi d'expliquer davantage cette explication. Nous devons choisir un jour de la fête spéciale pour nous donner. Alors, volontairement, amoureusement et sans contrainte, nous lui consacrons et nous lui sacrifions sans réserve notre corps et notre âme. Nous lui donnons nos biens matériels tels que une maison, une famille, un revenu et même les biens antérieurs de notre âme, à savoir nos mérites, nos grâces, nos vertus et nos expiations. Létanie du Saint-Esprit. Seigneur, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Jésus-Christ, aie pitié de nous. Jésus-Christ, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Jésus-Christ, écoute-nous. Jésus-Christ, écoute-nous. Jésus-Christ, exauce-nous. Jésus-Christ, exauce-nous. Père céleste, qui est Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde, qui est Dieu, ayez pitié de nous. Esprit Saint, qui est Dieu, ayez pitié de nous. Trinité Sainte, qui est un seul Dieu,
ayez pitié de nous. Esprit qui procède du Père et du Fils, ayez pitié de nous. Esprit du Seigneur, qui au commencement du monde planait sur les œufs et les avait rendus fécondes, ayez pitié de nous. Esprit, par l'inspiration duquel les saints hommes de Dieu ont parlé, ayez pitié de nous. Esprit, dont l'onction nous apprend toutes choses, ayez pitié de nous. Esprit, qui rendez témoignage de Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Esprit de vérité, qui nous instruisez en toutes choses, ayez pitié de nous. Esprit qui est survenu au Marie, ayez pitié de nous. Esprit du Seigneur, qui remplissait toute la terre, ayez pitié de nous. Esprit de Dieu, qui est en nous, ayez pitié de nous. Esprit de sagesse et d'intelligence, ayez pitié de nous. Esprit de conseil et de force, ayez pitié de nous. Esprit de science et de pitié, ayez pitié de nous. Esprit de crainte du Seigneur, ayez pitié de nous. Esprit de grâce et de miséricorde, ayez pitié de nous. Esprit de force, d'amour brûlant et de sobriété, ayez pitié de nous. Esprit de foi, d'espérance, d'amour et de paix, ayez pitié de nous. Esprit d'humilité et de chasteté, ayez pitié de nous. Esprit de bonté et de douceur, ayez pitié de nous. Esprit de toutes sortes de grâces, ayez pitié de nous. Esprit qui sondait même les secrets de Dieu, ayez pitié de nous. Esprit qui priait pour nous par des gisements ineffables, ayez pitié de nous. Esprit qui est descendu sur Jésus-Christ sous la forme d'une colombe, ayez pitié de nous. Esprit par lequel nous prenons une nouvelle naissance, ayez pitié de nous. Esprit qui remplissait nos cœurs de charité, ayez pitié de nous. Esprit d'adoption des enfants de Dieu, ayez pitié de nous. Esprit qui avait paru sur les disciples sous la figure de l'homme de feu, ayez pitié de nous. Esprit dont les apôtres ont été remplis, ayez pitié de nous. Esprit qui distribuait vos dons à chacun selon votre volonté, ayez pitié de nous. Soyez-nous propices, pardonnez-nous Seigneur. Soyez-nous propices et saucez-nous Seigneur de tout le mal, délivrez-nous Seigneur. De tout péché, délivre-nous, Seigneur. De tentations et sans bouche de démons, délivre-nous, Seigneur. De la présomption et du désespoir, délivre-nous, Seigneur. De la résistance à la vérité connue, délivre-nous, Seigneur. De l'obstination et de l'impertinence, délivre-nous, Seigneur. De toute souillure de corps et de l'esprit, délivre-nous, Seigneur. De l'esprit de fornication, délivre-nous, Seigneur, de tout mauvais esprit. Délivre-nous, Seigneur, par votre éternelle procession du Père et du Fils. Délivre-nous, Seigneur, par la conception de Jésus-Christ qui s'est faite par votre opération. Délivre-nous, Seigneur, par votre descente sur Jésus-Christ dans le Jourdain. Délivre-nous, Seigneur, par votre descente sur les disciples. Délivre-nous, Seigneur. Dans les grands jours du jugement, délivre-nous, Seigneur. Pauvres pécheurs, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que vivons par l'Esprit, nous agissons aussi par l'Esprit. Nous vous en prions, écoutez-nous, Seigneur. Afin que nous souvenons que nous sommes le temple du Saint-Esprit, nous ne le profanions jamais. Nous vous en prions, écoutez-nous. Seigneur, afin que vivons selon l'Esprit, nous n'accomplissions pas les désirs de la chair, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que nous mortifions les œuvres de la chair, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que nous ne vous contrisions pas, vous qui êtes le Saint-Esprit de Dieu, nous vous en prions, écoutez-nous.
afin que nous ayons soin de garder l'unité de l'esprit dans les liens de la paix, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que nous ne croyions pas facilement à tout esprit, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que nous approuvions les esprits s'ils sont de Dieu, nous vous en prions, écoutez-nous. Afin que vous renouveliez en nous l'esprit de droiture, nous prions, écoutez-nous. Afin que nous nous fortifiez par votre esprit souverain, nous vous en prions, écoutez-nous. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, ayez pitié de nous. Prions. Nous vous supplions, Seigneur, de nous assister sans cesse par la vertu de votre Esprit Saint, afin que, purifiant par sa miséricorde les tâches de nos cœurs, il nous préserve encore de tous les maux, par Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Létanie de la Vierge Marie. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Père du ciel qui est Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde qui est Dieu, ayez pitié de nous. Esprit Saint qui est Dieu, ayez pitié de nous. Trinité Sainte qui est un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, priez pour nous. Sainte Mère de Dieu, priez pour nous. Sainte Vierge des Vierges, priez pour nous. Mère du Christ, priez pour nous. Mère de l'Église, priez pour nous. Mère de la Divine Grâce, priez pour nous. Mère très pure, priez pour nous. Mère très chaste, priez pour nous. Mère toujours vierge, priez pour nous. Mère sans tache, priez pour nous. Mère aimable, priez pour nous. Mère admirable, priez pour nous. Mère du bon conseil, priez pour nous. Mère du Créateur, priez pour nous. Mère du Sauveur, priez pour nous. Vierge très prudente, priez pour nous. Vierge vénérable, priez pour nous. Vierge digne de louange, priez pour nous. Vierge puissante, priez pour nous. Vierge clémente, priez pour nous. Vierge fidèle, priez pour nous. Miroir de justice, priez pour nous. Trône de la sagesse divine, priez pour nous. Cause de notre joie, priez pour nous. Base spirituelle, priez pour nous. Base d'honneur, priez pour nous. Base d'insigne dévotion, priez pour nous. Rose mystique, priez pour nous. Tour de David, priez pour nous. Tour d'ivoire, priez pour nous. Maison d'or, priez pour nous. Arche de l'Alliance, priez pour nous. Porte du ciel,
priez pour nous. Étoile du matin, priez pour nous. Salut des saints fiers, priez pour nous. Refuge des pécheurs, priez pour nous. Consolatrice des affligés, priez pour nous. Secours des chrétiens, priez pour nous. Reine des anges, priez pour nous. Reine des patriarches, priez pour nous. Reine des apôtres, priez pour nous. Reine des prophètes, priez pour nous. Reine des martyrs, priez pour nous. Reine des confesseurs, priez pour nous. Reine des vierges, priez pour nous. Reine de toutes les saints, priez pour nous. Reine conçue sans péché, priez pour nous. Reine élevée aux cieux, priez pour nous. Reine du Saint-Rosaire, priez pour nous. Reine de la famille, priez pour nous. Reine de la paix, priez pour nous. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, pardonne-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui efface les péchés du monde, ayez pitié de nous. Priez pour nous, Sainte Mère de Dieu, afin que nous soyons dignes des promesses de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Prions. Daignez, Seigneur, répandre votre grâce dans nos âmes, afin que, n'ayant connu par les messages de l'ange l'incarnation du Christ, votre Fils, nous arrivions par sa passion et par sa croix à la gloire de sa résurrection, par le même Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Ave Maria Stella. Salut, étoile de mer, auguste mère de Dieu. Salut, ô toujours vierge, heureuse porte du ciel. Vous qui avez agréé les saluts de Gabriel, daignez, en changeant le nom d'Ève, nous donner l'ave de la paix. Délivrez les captifs, éclairez les aveugles, chassez loin tous nos maux, demandez pour nous tous les biens. Montrez que vous êtes notre mère, que par vous reçoit nos prières celui qui est né pour nous, a bien voulu être votre fils. Ô Vierge incomparable, tous entre toutes, obtenez-nous avec le pardon de nos fautes la douceur et la chasteté. Obtenez-nous une vie pure, écartez les dangers de notre chemin, afin qu'admis à contempler Jésus, nous goûtions l'éternelle joie. Louange à Dieu le Père, gloire au Christ souverain, louange au Saint-Esprit, aux trois, un seul et même hommage. Amen. Prière de Saint Louis-Marie Grignon de Montfort à Marie. Je vous salue Marie, fille bien-aimée du Père éternel. Je vous salue Marie, admirable mère du Fils. Je vous salue Marie, épouse fidèle du Saint-Esprit. Je vous salue Marie, ma chère mère, ma tendre maîtresse, ma puissante souveraine. Salut ma joie, ma gloire, mon cœur et mon âme. Tu es tout à moi par miséricorde, et je suis tout à toi par justice. Mais je ne suis pas encore assez à toi. Je me donne maintenant entièrement à toi, sans rien garder pour moi ou pour les autres. Si tu vois encore en moi quelque chose qui ne t'appartient pas, je te supplie de le prendre et de faire de toi la maîtresse absolue de tout ce qui est à moi. Détruisez en moi tout ce qui peut déplaire à Dieu. Déracinez-le et anéantissez-le.
place et cultive en moi tout ce qui est agréable. Que la lumière de la foi dissipe les ténèbres de mon esprit. Que ta profonde humilité remplace mon orgueil. Que ta sublime contemplation arrête les distractions de mon imagination vagabonde. Que ta vue continue de Dieu remplisse ma mémoire de sa présence. Que l'amour brûlant de ton cœur enflamme la tiédeur du mien. Que tes vertus remplacent mes péchés. Que tes mérites soient ma seule parure aux yeux des dieux et compensent tout ce qui me manque. Enfin, Mère bien-aimée, accorde, s'il est possible, que je n'aille que d'autres esprits que les tiens pour connaître Jésus et sa divine volonté, afin que je n'aie d'autres âmes que la tienne pour louer et glorifier le Seigneur, afin que je n'aie d'autres cœurs que les tiens pour aimer Dieu d'un amour si pur et ardent que le tien. Je ne te demande pas de vision, de révélation, de dévotion sensible ou de plaisir spirituel. C'est ton privilège de voir Dieu clairement. C'est ton privilège de jouir de la béatitude céleste. C'est ton privilège de triompher glorieusement au ciel et à la droite de ton Fils, et d'avoir une emprise absolue sur les anges, les hommes et les démons. C'est toi, privilège de disposer à tous les dons de Dieu comme tu le veux. Telle est, ô Marie céleste, la meilleure part que le Seigneur t'a donnée et qui ne te sera jamais enlevé. Et cette pensée remplit mon cœur de joie. Quant à ma part, ici-bas, je ne souhaite rien d'autre que celle qui n'était la tienne. Croire sincèrement sans plaisir spirituel. Souffrir joyeusement sans consolation humaine. Mourir continuellement à moi-même sans répit et travailler avec zélée et altruisme pour toi jusqu'à la mort comme le plus humble de tes serviteurs. La seule grâce que je te prie d'obtenir pour moi, c'est que chaque jour, à chaque instant de ma vie, je puisse dire « Amen ». Qu'il en soit ainsi pour tout ce que tu as fait sur la terre. Amen. Qu'il en soit ainsi à tout ce que tu as fait maintenant au ciel. Amen. Qu'il en soit ainsi à tout ce que tu fais dans mon âme, afin que toi seul puisses glorifier pleinement Jésus en moi pour le temps et l'éternité. Amen.